Be, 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 bukain be. Be, be. Nah, lu kentut. Lu punya utang lagi ya? Utang apaan lagi lu kentut? Lu inget nggak kolektor yang ngikut-ngikut lu di sini? Oh, maaf. Pokoknya yang nggak bisa, apalagi bunganya. Iya, ntar saya bayar, Bang. Alah, udah ikut gua lo. Cih. Lu diem, Bang, jangan gini caranya, Bang. Lu diem. Bang, lu diem, lu diem. Lu diem nih, Mas. Bang, jangan kayak gini Lu caranya. diem. Ntar gua bayar. Lu diem, lu diem. Lu diem. Cih, Bang. Udah lu diem. Lu diem. Bang, ntar gua bayar, Bang. Lu masih kecil, lu jadi pembohong. Iya, inget gua. Emang kenapa? Lu ngutang lagi ya? Kagak kentut, buset dah. Nah, terus dia ngapain di sini? Tahu. Dia punya utang apa gua? Yang bener apa lu? Beneran kentut, gua nggak punya. No, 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 kan orangnya ke sini no. No. Os be, os be, os be. Waduh. Sepi jasa lagi kampung. Ada nggak ini orangnya? Assalamualaikum. Be. Tuh kan. Panggil nama lu aja tuh. Be. Iya tuh. Assalamualaikum. Waduh. Nggak ada. Gua nyari sendiri aja dah.